Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladangi Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onora ze zenar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ar. Yar baade Arkanor zobinor maze Rohingyar hókor jomaat, Rohingyar Salvation Army, itara honila gorí juddu jihad gorer, nizor hókolla buli, nizore goijjé de zulumor bodolalla buli, ducmon ókkolore honila gorí lorer onora dehór. Oinno oinno mediyattú uçí aiyér hóbor, nizor Rohingyar mediyattú baade yó, Mogor mediyattú yó uçí aiccé de asé. Añí hoggúa mediyattú fúinni, Rohingyar zibá hátiyar dóijje de tonzim, ARSA hoódde híbar loi hítara Musolmanor sairgúa tonzim de asé, tara ettefak óiyoré Arkanor zobinor maze Mog bagi ókkolor lorái gorer. Tarár dawa óilde añára Mog bagi inore de asé eçé tíaito nodiyum. Añárar hók añára hámaká loiyum. Añára Arkanor zobinottú honódino noniliyum, job tok añárar hók añára hásil gorí no fari. Toi iín ARSAttú torfóttu hóbor onora fúinno de óibo, ARSAr zimmadar Háfez Ataullah sábe hotá yián hoiyé. Mog inore añára eçé tíaito nodiyum, ziín baáror Mog ókkol asé, añára Mog unor loi ducmoni no, ziín hámica añárar moti beci deri óite accíl, añára ítarare kessú no goijjum. Lekin ehón ziín Mog dhahañt ókkol, terrorist ókkol aiyóre baáttu guliyóre eçé de asé, Rohingyar loiyóre de asé, Rohingyar zulum gorer, inore añára Arkanor zobinor maze tíaito nodiyum. Yián añárar wada. Onora bekkúne fúinno, fura duniyai fúinni. Te ehón Mogor mediyattú yó de asé, ARSAr mutallek hotábattara hoiyé, hóbor beci, beca beci. Ar beci Moge online or maze aiyóre de asé dehór, ARSAre support gorer de endilla mamela onora dehór, kela halotor uore. Toi Mogor mediyattú uçí aiccé, hoggúa mediyattú fúnilam de hotá, ARSA ye hoóde, Mog bagir gáñthi maijjé, zagar nam hoiyé, eçé Mog bagi 80 zon Mog bagi ókkol accíl. Héttu de asé háit hoto zon mari félaiyé, ar gúnore de asé lac banai félaiyé. 80 zon accíl Mog bagi, héttu háit dui zon ne tin zon naki hozon hoiyé, iín jahannamot diyé. Ar ziín ziañta accíl, hítara yó de asé deña yá goijjé, mane soli firi layek nái. Héndilla gorí félaiyé. Te héndilla zaga bo zaga, aró oinno oinno zagat ó héndilla marer. ARSA ye tuai tuai Mog bagir gáñthi ókkol marer de. Zibá dórer íbare céc, hótom. Buzón né? Tóile Moge emot báfer de. Te Tui Miyar Naing tará Arkanore alek goríyore Mogor dec banaiyore hókumot gorí faribó niya? Kiyólla? Rohingyar zibá hátiyar dóijje tonzim asé, ítara de Mog bagire eçé tíaito nodibo. Halotor uore dekí de ítara mumika aró beci maribo Mog bagire. Tóile Mog bagi ziyán sar, ítara ziyán sopno deker, Tui Miyar Nainge, yían kamiyab ói faribó niya? Añára yíanore thaim loiyore de asé, yíanore añára intezar gorí táikkum. Bekkúne fúinno hotá yían. Buzón né? Tóile ehón hotá buzá foredde, hotá híyanor mutallek. ARSA ye Mog bagir loi de asé maramari gorer, Mog bagire tíaito noder Mog obostar maze. Te ítara ARSAr fúañti de asé Bangladecót join óiye, tóile Bangladec óite, Pakistan óite, zedún Musolmanor dec ókkol asé, ítara de asé bekkún ARSAre bol der, inti Bangladecór inti de asé, tará obostar obistar golar, hondilla hondilla elzam ókkol der sóiya. Ere bútore beci hóraf óiye de ki zano ni? India, ei zalem India, Hindu, iín óiye de beci furana ducmon Musolmanor. Kissú maincé iínore sine ar kissú maincé no sine. Hás gorí Buddhist ókkole ziín añáráre zulum goijjé de goráiye, iín bekkún India théla loi. Bekkún Mogore théla diyé dibo honnúa India. Hátta aijja foijjonto. Toi yíanor maze ARSA ye Arkanor zobinor maze Mog bagire maredde yíanor maze India ki hoiyó fare na? Beci dhoóñr ekkán elzam diyé. Ki hoiyó fare na? Hoóde ARSA hoóde tonzim híbare bol dedde, hátiyar wagaira dedde, ek nombor maze Bangladec ar de Pakistan loi miliyóre ítara ARSAre bol der, zarar fisé Al Kaidar hoóde théla asé. Sai yá hottór ekkán elzam. Al Kaidar théla loiyóre Pakistan loi de Bangladec loi join óiyore Arkanor maze zibá Rohingyar tonzim ARSA asé, ibare bol dedde. Yián hone hoiyé de hotá? India ye hoiyé de. Zará Barmis hóbor fúinno, onora hotá yián fúinno de óibo. Hotá yián beci Gehri maáni asé yíanor maze. Beci hótornak elzam yían. Al Kaidar loi itarar loi join asé, Pakistan loi edde, mani Afganistan loi, Pakistan loi, Bangladec loi miliyóre, itara de asé ARSA re Arkanor zominor maze golai diyé de, ostro bistro bekkún tara dedde, tarar modote ARSA ye einla gori faredde. Tara de India ye. Toi Moge zin yar baáror mulukor zin ARSAr kélaf asé, Rohingyar kélaf asé, itara elzam diyé de hínottú aró India ye ziyán hotá hoiyé, yían beci Rohingyalla buli, Rohingya tonzimolla buli beci hótara. Age zaiyóre onora báfon né hotá hín. Beci hótornak elzam ibá. Buzó né? Ziyánore duniyaye nosá. Ziyánore duniyaye nosá. Al Kaidar loi join asé buli hoiyóre zibá hotá hoiyé India ye. Yían beci ekkán dhoóñr hótara hotá. Toi bana sirif India ye hoiyé de na, ham ó goríbo itara yíanor kélaf. Tóile ebar aiyér de Rohingyar zin munafek ókkol asé, yían aró hótara yá. Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó saádde yían. Yar age onora deikkó Rohingyar de asé murubbi ókkol aiyóre Rohingyar hókkor jomaat ibáre terrorist thoraibolla buliyóre de asé 45 railló de miyaiyóre falla, mottú kiyal nai. Malaysia ne hoçé boiçók boiçók boiccíl de. ARSAre terrorist thoraibolla. Lekin Allar hukum nai, no fare. Tóile Rohingyar bútore zin ARSAr kélaf, Rohingya koumor kélaf murubbi ókkol asé, zine aijja foijjonto koumolla ham gorir hoiyóre ARSAre tobah de borbad goríbolla dhoilla bodhoilla plan program ókkol gorí aiccé ar gorát asé. Ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé hotá yían loi. India ye ziyán elzam diyé, ARSAr fúañti Bangladec, Pakistan, iín de asé Al Kaida loi miliyóre ítara ham iín gorédde. Ostro bistro ítara dedde. Eén hoiyóre ziyán elzam diyé. Yíanor fúañti e Rohingyar munafek ókkol iíno join óibo, ítara yó mouka faiyé. Ítara yó mouka faiyé. Allaye no gorók. Mumkin zaiyóre hótara ya óiye de yíattún aró beci hóraf óibo de eén dekír añí. Allaye hefazot goró mor báiyain. Añára bana ekkán emmikká sailé noóibo, añárattú denge bange mumkin fissá nozor raká foribó. Añí ki hoitó sair onora buijjó. Bana añára mumkin sailé noóibo. Añára denge bange fissá íkka nozor raká foribó. Ducmone ki gorér yíanor uore nozor raká foribó. Te ibá zibá elzam foijjé, yían duniyaye lode elzam. Deikkó yar age bar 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 mane nam no dórir. Ibár zibá tonzim zibár nam loiyé, ibár nam loiyóre de asé duniyar de asé super power dec ókkole de asé hondilla gorí ítarare zulum goijjé. Allar hukum nai, tara kamiyab ói no fare. Bana sirif Afganistanor mamala báfile onora bekkún buzí faror. Tóile ehón Arkanor mosola yó elzam híbar uore foóñiccé goi. Tóile dekídde Rohingyar zin munafek ókkol asé, ítara yó mouka faiyé, e zinis yíanore de asé mumkin tuli dóri, duniyait diyóre de asé, Arkanor moidanot zibá añára Rohingyar hókkor jomaat asé, ibáre tobah de borbad goríbolla buli, ibá mouka óiye, mouka ór fánlla, der fánlla, far fánlla, yíanor uore añárattú báfa sinta gorár beci zorurot. Buijjó né mor báiyain, Allaye hefazot gorók. Te añára bana mumkin sailé noóibo. Añára dendha hottú, bandha hottú, fissá, fisóttu ki óiye, iínor uore nozor raká foribó aijja ókkol. Te tolla hoóidde, onora eçé óiya noiya video clip, iínore edit goríyore foicá hamaibolla buli de asé koumor matá hóraf no goijjó. Eçé beci bák dekídde, ARSA ye maijjé hoiyóre de asé hon zobanar Bortaniyar, Jarmanor larair video fidiyo gudda ainno. Añí eçé dekó to hailla dekí, aijjó dekí ya. Jarmanor larair, eçé tara Jarmanor, 2 tiaka basai, 3 tiaka, iya, Potamaka basai, 2 tiaka basai, hínor foto udda eçé aniyóre, hodin hín ARSA ye maijjé de. En hoiyóre eçé de asé edit goríyore koumore dehár. Ó bázi ókkol, dhum mariyóre gu matár lo hodine Rohingya zubanot. Dhum mari gu matár no loiyó. Añárattú yar age hoiba nai, bana sirif mumkin sailé noóibo. Dendha hottú, bandha hottú, fisóttu ki óiyer, híkka yó nozor raká foribó. Añára mon mani ham gorí koumore kúci goríbolla, ar hín video clip ókkol de asé koumore dehái de foicá hamaibolla, de asé ARSAre support gorí buli hoiyóre de asé, ARSAr uore hínor zoriya dhoóñr dhoóñr musibot ókkol aiyér de, iínor uore nozor no rakí, hínor kiyal no rakí, onora jozbar maze aiyóre de asé, húñc hárai no felaiyó, en hoitó zamodde. Allaye hefazot goró mor báiyain. Añára beci uciyar sáte ham goríbar wokto ibá. Añárattú mone hoódde, mone hoódde hín añára gorí no faijjum. Añárattú duniyar hál halottú, hál ítara buzá foribó, ain kanun buzá foribó, hoódde. Te ehón woktor uore, thaimor uore añárattú hondilla gorá foribó, hoódde yíanor uore aiyóre de asé añárattú báfa sinta goríyore, añárattú mumkin ham gorí za foribó, Allar modot loi. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.